ragsaken tay nga tiyay na malem rabi wenno iti agsapa umay nga awan dua-dua dagiti pagilasinan dito'y dagaken tangatang indamin paneknekan dati manubot ngan nganin umay manen ragsaken tay nga tiyay na malem rabi wenno iti agsapa umay nga awan dua-dua adunay ti bilang da natnatay gapuken kuana umangundan tunga umuna umawat kun gunanay sagana umay manen ragsaken tay nga tiyay na malem rabi wenno iti agsapa umay nga awan dua-dua tatayon to asibibiyag sumurot tay tuken kuana daytoy ngarud nga namnama di mangted liwliwa tunggal maysa umay manen ragsaken tay nga tiyay na malem rabi wenno iti agsapa